Кирдевсь рунгозот, педявлинь, касовлить а сэрей пиже калякс, комолявкакс перькат тапардавлинь, улевлить а дугай кевень пандокс, тусто нупалькс мештеват лисевлинь, чачовлить вечкемам вирь булынекс, жойни леекс пачкат мон чудевлинь, улевлить а дугай лёмзёр курокс, мон цёковокс лопат потс совавлинь, улевлить а вень менельсэ ковокс, мон тештинекс вакссот кирвазевлинь. Пазось мерсь чачомс тенек ломанекс, тонеть цёракс, монень эрзянь авакс. Вейке кельсэ мартот кортатано, ды вейке-вейкень а чарькодтяно. Мон эрян зярс эрить эрзятне лементь ало Пушкинэнь лемсэ республикань библиотекасонть ютась шкинемань чокшне, конась алтазель Маризь Кемальнень, эрзянь валморонь ладсицянтень ды сёрмадыцянтень. Шнамонь ды сюкпрянь валтнэ течи гайгсть авантень, конась ламо тейсь аволь ансяк эрзянь литературантень, истя жо минек раськень культурантеньгак. Нупальсэнть пурнавсть сеть, кие вечксы ды путы покш питне Раиса Кемайкинань шкинеманзо туртов. Мельспаро пек. Ломантне вана састь шкинемань чокшне ютавтомо, пурнавинек эрзятне, эрзякс кортамо, эрзянь стихть ловномо, эрзянь морот моратано. Мельспаро. Мельспаро ульнесь сёрмадыцянтень, зярдо университетэнь ды педагогической институтонь тонавтницятне ловнусть сонзэ валморонзо. Лисян ушов, тусто чоподантень, зяро мель яви ушось эсь прянтень, од тейтерекс судринзе черензэ ды сялгизе сиянь сурсемензэ. Уезь уйсь сэтьме куракшнэва ды кекши кудотнень веленть пева, копачимем прок эйдень плащ ланго ды вечкемань танстекс ютась санга. Вана псистэ тошказевсь килеесь, сонзэяк талновты од шкань мелесь. Маризь велем, вишка Маризь велем, тейтерь пингень а стувтовикс менель. Мон эсь кедьсэнь сюпавчинть а кастан, тиринь лембеть седей потсо ванстан, кенярды седеем, чизэть-везэть, гайтев морось путса пильге пезэть. Кенярдовты се, што мероприятиянтень састь ламо эйкакшт, школасо тонавтницят, университетсэ, педагогической институтсо тонавтницят. И те корты седе, што минек эрзянь ды мокшонь литературась, поэзиясь карми весенень мельстуицякс, и седе товгак эйкакштне кармить тонавтнеме неть валморотнень. А умок Раиса Кемайкинанень топодсть 35 иеть. Те шканть перть сон нолдась кавто валморонь пусмот, ёвксонь книга ды очеркень пусмо. Ламо важоди эрзянь фольклоронть лангсо. Меельце иетнестэ покш мель яви викшнемантень. Эрзянь оршамопелесь, конасонть авась ульнесь шкинемань чокшнесэнть, стызе сонсь. Ламо шкань перть Раиса Степановнань эрямозо сюлмазь журналистиканть марто. Сон важодсь «Чилисема» эйкакшонь журналсо ды «Сяткосо». Лездась ламо од сёрмадыцятненень панжомс эсь ёрокчист. Мон монськак сонзэ марто теевинь содавиксэкс васняяк сёрмань вельде. Сон монень кучсь сёрма, зярдо мон кучнинь эсень стихень «Чилисема». Ды те, эряви меремс, канды эйкакштненень покш кеняркс ды эсензэ вийтнес кемема, зярдо сонензэ вана истямо покш сёрмадыця кучи сёрма ды энялды сонензэ седе товгак а кадномс сёрмадома тевенть. Теке марто Пушкинэнь лемсэ библиотекань важодицятне анокстасть а покш невтевкс, косонть пурназельть Маризь Кемалень важодевксэнзэ. Истя жо невтезельть ламо литературоведэнь ды критикень сёрмадовкст. Надежда Бочкановань валонзо коряс тонавтницятне течиме чис ваныть Раиса Кемайкинань шкинеманзо. Сон истямо ломанесь, конань пельде ули мезес тонавтнемс, кода сёрмадома тевсэнть, истя культурадонть сонзэ пек покш содамочинзэ минек раськень фольклордонть, моротнеде. Ды истят ломантнень эряви путомс покш питне, ванстомс сынст ды эрьва кода кепедемс, ваномс мелест. Апак вано сень лангс, Раиса Степановна ней оймсема шкасо, сон те шкас полады эсь раськень фольклоронь, коень кирдатнень ды культуранть лангс важодеманзо. Сеедьстэ вастневи од сёрмадыцятнень марто, лезды тенст ды яви мартост эсь содамочинзэ. Истят чокшнетне лездыть од ломантненень седе ламо содамс истят содавикс ломантнеде ды паряк улемс сынст поладыцякс. Лембе варманесь уфазевсь, пуленть. Сонсь кеподезе кись, Тяштне менельсэ кирпазевть, Ковсть уцятнень вталдализь, Кельгса тедезень мон кельгса, Кода панчкесь кельгсы шить, Лама сталма да канцлама, Инксэнк кочказете кить. А мон тедезе а фуды, Кудонь тевсэ палусон, Шапакс лембе васткас путы, Тене арси фараон. Кельгса тедезень мон кельгса, Кода панчкесь кельгсы шить, Лама сталма да канцлама, Инксэнк кочказете кить. Знаешь, мама, мне так грустно, когда рядом тебя нет. В сердце холодно и пусто, и не мил мне белый свет. Мама, милая, родная, все простит и все поймет, и любовью согревая, верный путь всегда найдет. Кельгса тедезень мон кельгса, Кода панчкесь кельгсы шить, Лама сталма да канцлама. Инксэнк кочказете кить. Шумбратадо эйкакшт. Шумбрачи, Нина Кузьминична! Вана истя чевте вановтсо, лембе мизолкссо ушодови Нина Манинань эрьва урокось. 33 иеде седе ламо сонзэ эрямось сюлмазь тонавтома тевенть марто. Максы содамочить эрзянь келенть коряс. Сон эсь тиринь келенть ды раськенть вечкиця. Сонензэ сон сехте мазый, сехте сюпав ды сехте малавикс. Келесь эрьва раськень сюпавчи. Шугурова велень школась сетнень эйстэ, конась кеместэ кирди ды вансты те сюпавчинть. Течи Нина Кузьминична Манина содавты эйкакштнень эрзянь раськень койтнень кирдатнень марто. Секскак урокось ютавтови музеень нупальсэнть. Тесэ весемесь корты эрзянь раськень кезэрень пингень эрямодонзо. Мон вечксан эсень тиринь келенть, эрзянь келенть, а сонзэ вельде, келенть вельде самай невтевить весе койтне кирдатне, минек ломантнень историяст, культураст, ансяк койтне кирдатне, конататне ванстовсть, вана састь минек эрямонтень, сетне кортыть, что минек народось пек кезэрень шкане ульнесь важодиця, ваньксчинь невтиця. Теде корты вана национальный костюмось, эйкакштнеяк ледстнить тень эйсэ, что костюмось национальный корты ламодо, что ашо тюсось пек ламо костюмонть эйсэ корты теде, что минек ломантне ульнесть ванькс вечкицят. Якстере цветэсь корты, что сынь важодемань вечкицят. И бути ванномс пельксэнь пелькс костюмось ламодо кортаволь. Вот неть койтне кирдатне савить миненек сеедьстэ ледстнемс. И еще мекс, эйкакштненень пек мельспаро, сынест пек истя вечкеви, зярдо кортатано икелень эрямодонть. Кодат эйкакш литературань произведеният содатано, косо кортневи койде, кирдадо. Ну, Денис еще прядсы кортамонзо. Сказка, ёвкс, былинат, легенда. Виде, виде. Тынь истя арсетядо? Да. Истя. Сюлмамс эсь эрямонть эйкакштнень марто тонавтыцянть мелезэ ульнесь вишкапингестэ саезь. Кевкстемась лия важодемань тевенть кундамодонть эзь арсекшне икелензэ знярдояк. Ансяк кодамо предметэнть кочкамс, арсесь тень лангсо ламо шкань перть. Мон тень лангсо пек эзинь арсе, кода сюлмавома монь эрямонть тонавтоманть марто. Еще школав якамсто уже содылинь, что мон карман тонавтыця, но мезень, кодамо предметэнь а содылинь. И кода туинь апак тално, апак кавтолдт пединститутов Евсеева лемсэ, сестэ уш седеяк монь кедькоморт саимизь истят ине содавикс ломатне, конататне весе седеест эрямос путызь тиринь эрзянь келенть кисэ, кода Раиса Семеновна Шерманкина и Дмитрий Тимофеевич Надькин. Вот неть ломатне монень пек ламосо лездасть, чтобы мон улевлинь эрзянь келень тонавтыцякс. Покш путовкс эрзянь келенть коряс содамочинь максома тевсэнть максы музеесь, конасонть пурназь велень эрицятнень марто вейсэ сюпав ули-парот. Шугуровань школасонть ули кенкш, конась лиятнень ёнов а молиця, панжомсто конанть понгат кезэрень пингетнес. Тесэ ламо мезесь корты икелень шкатнеде. Раськетне ульнесть покш ды сюпавт эйкакшсо, 90 эйкакшт. Апак вано сень лангс монь сырем алкине, тесэ потолокоськак алкине. Сестэ жо бояртнэ ульнесть покшт, сыреть. Вана тесэ удость эйкакштне, конатне эзть кельгене, савкшность мадемс вана тезэнь. А вана тесэ удось сонсь азорось. Эряви тешкстамс, кудотне ульнесть чопудат, тол арасель. Сынест лездась ансяк вана вейке керосиновой лампась. Седе башка вальмава каямкатак арасельть. Куда несынек, тесэяк ансяк гуню панкст. Тешкстнэнь эрьва кудоазоравась тейнесь сонсь. Вана истя эрястькак минек покштятне-бабатне. Стакачитнень лангс апак вано, сынь эрясть куватьс, ояксчисэ ды уцяскавсто.